Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus mus teb tshua. Xws li lub sij hawm tam sim no kuv kuj nyob rau hauv no na, nyob rau sab kho mob no ces lub nyob nyob li ces kuv ho yuav muab yees me ntsis me ntsis rau ib tag kev sawv ntxov rau nej cov ua niam ua txiv thiab ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus sawv daws tau saib thiab tau saib los caij los nyoog nyob rau saum huab saum cua na. Xws li tag kis no ces kuv tus me ntxhais na, ces nws tuaj txog lawm ces nws kuj nco nco nws tus tub thiab no ces nws kuj tuaj puag, nws kuj tuaj puag thiab ces kuv coj peb mus saib os, saib nws puag ib tug na. Mus saib ob tug nws los ua si, ua si saib. Koj puas laj puag? Nyob zoo na, nyob zoo. Ua niag txhais tes ua bye bye koj. Bye bye, bye bye, nyob zoo os. Nyob zoo zoo os. Koj puas laj puag? Koj puas nyiam ne? Nyiam. Tam sim no ob leeg tseem ua si na. Muab yees me ntsis me ntsis rau peb sawv daws saib os. Nyob zoo os tsoom phooj ywg, tag kis no ces kuv puag kuv tus aib tub na. Nws no no. Ib ze, txhob kov, txhob kov ib ze mas. Nws twb yog nqus ne. Tag kis no ces sawv ntxov na, sawv ntxov ces nws sov sov tsuag li ces muab khaub ncaws rau hnav lawm xwb. Vim rau qhov tias nws sov sov ces muab khaub ncaws rau hnav xwb thiaj tsis muab pam koj los qhwv na. Tam sim no ces tus ntxhais hlob nws kuj nyiam nyiam thiab no ces nws ho yuav los puag ua si. Koj puas paub puag? Koj paub puag, puag zoo thiab. Tag pem tuaj. Lub sij hawm tag kis sawv ntxov na, tag kis sawv ntxov no ces laj laj nyob tsuag li tsoom phooj ywg li hais, peb nyob rau hauv tsev kho mob no ces laj laj nyob tsuag na, tuaj txog no ces tsis tau mus qhov twg hlo li. Tau mus qhov twg ces kuj nyob nyob siab thiab ces kuj los yees duab me ntsis me ntsis rau nej cov niam txiv thiab cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Yuav tsum ib npum eev tso me. Puag no kuv tsum ib npum eev na. Koj puag ib pliag, puag ib pliag, Vab Xis tuaj teev koj me koj. Vab Xis tuaj teev koj me, tso tim ua. Koj puas ntshai teev me? Yog ua rhu hlua pob teev no. Kuv no. Kuv tus niam tsev ces nyob rau no kub kub li, kub kub li ces plaub hau twb tsis ntsis lawm. Qhov tias tsis ntsis plaub hau li ces plaub hau ntxhov poog. Tseem mus tom lub foom tas tsis tau tuaj. Nyob rau hauv no na, peb nyob rau lub hoob no ces tsis muaj neeg li lawm. Tsis muaj neeg ces tshuav peb tsawg tsawg nyob rau hauv lub hoob no xwb. Nyob rau hauv lub hoob no ces kuj tsis muaj cov neeg kho mob tuaj lawm na, tsis muaj tuaj ces tshuav peb thiab tshuav ib tug kwv thiab. Niam ntxawm no nkawd kuj nrog peb nyob kiag hauv no thiab xwb. Twb yog tias laj laj nyob tiam sis ho hmoov zoo thiab ces ho muaj tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd tuaj nyob rau no thiab ces peb thiaj li sawv daws nyob. Lub sij hawm tam sim no ces uas ho tuaj txhawb tshuaj rau kuv tus niam tsev thiab nyob rau ntawm ib tug niam ntxawm ntawd nyob ke no na yom. Cov me maum lawv ho tuaj txhawb tshuaj lawm ces lub sij hawm no nkawd tsis pub nyob rau sab hauv na, nkawd tuaj txhawb tshuaj ces nkawd tso nyob rau sab nraum no xwb. Ces kuv kuj yuav tawm tuaj nyob rau sab nraum no thiab, kuv muab yees me ntsis me ntsis no rau hauv rau peb sawv daws tau saib xwb. Nyob rau lub sij hawm nim no lub no ces muaj muaj mob na yom, muaj muaj kab mob ces kuv, koj tuaj Nyob rau hauv no lawm no ces uas lub sij hawm uas nkawd tuaj txob tshuaj no yom, nkawd tuaj txob tshuaj ces koj yuav tsum tau tawm tuaj thiab. Koj yuav tsum tsis tau nyob rau sab hauv lawm na, yuav tsum tau tawm tuaj ntawm no. Twb nkawd txob tshuaj tag rau no ces koj mam li thiaj tau tawm tuaj saum no. Lub sij hawm no ces nkawd ho los txob rau kuv tus niam tsev na, txob rau kuv tus niam tsev. Kuv ho muab yam yim me ntsis me ntsis li no rau peb sawv daws tau saib os. Nyob rau no ces nkawd tuaj txhab ib hnub ces txhab rau ob zaug na yom, ib hnub txhab ob zaug ces uas nkawd tuaj txhab li no rau hnub twg tau zoo lawm no ces thiaj li tau tawm thiab no. Xws li tuaj nyob rau hnub no no ces hnub no yog hnub thib tsib los ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na, hnub no yog hnub thib tsib, hnub thib tsib uas wb tuaj nyob rau hoo mam no lawm tiam sis mas li hais tsis tau tawm li na, tsis tau los tawm thiab ces nyuaj siab kawg li thiab.